къадарх ларвина вара-кх хьо. Ма ницкъ беш ву-кх хьо хьайна аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ваьллачу хенахь, цо цуьнга элира боху: Далла шукур дан ца деза ша? Далла шукур дан ца волу ша? Далла шукур ца дича ма ца волу ша? Далла хастамаш бан ца беза ша? ХӀара Ӏибадат ца дича кхин хӀун дийр ду? Дала дика боху ца бина шена? Олий, иштта баркалле вара шен Далла, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ӏайшат, пайхамар дӀаваьлла хан ю. Ӏайшат зударш, эцу шен замангахь болуш болу зударш юкъахь уггар чӀогӀа дин дойуш хилла ю и зуда. Даже цхьаболу асхьабаш тӀехь, шайн цхьана хӀумангахь разногласи ма-хиллинехь, вайн нана йолчу Ӏайшат йолчу доьду вай олий, Ӏайшат йолчу хьа а богӀий, цуьнга кхел йоьцуш шайн юккъахь. Оццул чӀогӀа дин дойуш, динах кхетам Дала белла хилла и зуда. Ӏайшат, вайн нана Ӏайша, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамар дӀаваьлла зама ю, Ӏайшат йоккха хилла зама а ю, оцу хенахь цуьнан тӀе а оьхуш, цуьнга иштта пайхамарх лаьцна, тӀаккха иштта дийцарш а дуьйцуьйтуш, тӀаккха нахана дукха езаш хилла ю-кх иза. Даьхкинера шаьш боху цхьана сахьабичо. Гой шуна, шаьш ду асхьабаш, сен хууг, тхуна хууш ду, тхо ду-кх пайхамарца лелла аьлла ца Ӏаш. Ӏайшат цӀа далахьа, бусалбачу нехан нана ю иза. Шайн нана ю аьлла, иштта тӀеэцна ю цара иза. Шайн нана йолчу бохуш хилла уьш. Оцу Ӏайшатегахьа шайгахь доцу Ӏилма дуй хууш хилла-кх царна. ХӀунда аьлча Ӏайшат Делан Элчанна уггар дукха езаш хӀусамнана хилла ю. ТӀаккха Делан Элчано хоттург хилла, Ӏайшас Делан Элчане хеттарш дукха деш хилла, цуьнгахьа фикъхӀ Ӏилма къаьстина дукха хилла цуьнгахь. Цундела хӀара Ӏумар кӀант Ӏабид ву хӀара, цо боху шаьш Ӏайшат йолчу даханера, цуьнга жимма Ӏилма хьаэца. Юха шаьш аьллера боху, ша аьллера боху, эцу Делан Элчангахьа хьайна уггар цхьа тамашийна цхьа цо дина хилла долуш долу цхьа хӀума дийцахьа. فسكتت. ТӀаккха Ӏайшат кхийса ца хуьлуш Ӏара. Жимма хан елира, тӀаккха боху Ӏайшас. Цхьана буьйсанна боху, Делан Элча ша йолчохь вара. ТӀаккха эцу Элчано элира боху: «ХӀай Ӏайша, тховса хьан буьйса ма яра, делахь а тховса сайн Далла Ӏибадат дан витехьа ша». Хьажахь цуьнан нийсо. Ма чӀогӀа нийсо еш хилла цо шен хӀусамнанаш юкъахь. Тховса Далла Ӏибадат дан бакъо ло яхьа шуна. ТӀаккха Ӏайшас элира боху: «Валлахи, я Делан Элча, хьоьга хабар дийца а, хьоьга ладегӀа а, хьуна уллехь Ӏа лаьаш ма ю ша, делахь хьуна лаьа, хьуна дезарг дезаш ма ю ша. Хьо хьайн Далла Ӏибадат дан лаьаш вуй тховса? Хьайн Ӏибадат де, хьайн Делан Элча», элира боху. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ян еза цӀано йина, хаза шен ламаз эцна, цул тӀаьхьа и ламаз дан дӀахӀоьттира хьуна. «فلم يزل يبكي», боху тӀаккха. И Дела хьехош, и ламаз дечу хенахь вилхира хьуна иза, вилхира хьуна иза, шен ерриге, шен хӀара ерриге маж ешийра хьуна цо. Юха вилхира хьуна иза, маж яла кхин ешина, кхин а охьаихира хьуна цуьнан хиш. Иштта дуккха а хан яллалц Делан Элча воьлхуш, и ламазангахь лаьттира хьуна Билал валлалц. Билал веара, и ламазан хилча хаам бан цунна вогӀуш хилла иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи, оццул чӀогӀа ерриге маж ешийна воьлхуш и гичи, цо аьлла хиллера оцу Билалса вайн Элчанега: «Я РасулаллахӀ, Делан Элча, Дала къадарх ларвина ма вара хьо, хӀума къахетта кхин санна цунах. Цу ницкъ ма бе хьайна. ГӀу яра, дукха везаш ма вай хӀокхарна. Амма ницкъ боккху ахь хьайна дегӀан», аьлла, и аьллачу хенахь цо Билалега аьлла хиллера: «أفلا أكون عبدا شكورا». Ва Дала массо а къадарх ларвина, пайхамар вина хаьржина хилча ша, Далла шукур деш хила ца веза ша? Далла шукур деш волу дика лай хила ца веза ша, элира боху. ТӀаккха элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшат йоӀа дуьйцуш: «Шена сийсара цхьа аят доьссина шена тӀе. Ма йоккха дакъазалла ю-кх. И аят деша а дешна, оцу аяте ойла ца еш волчун ма йоккха дакъазалла ю-кх», аьлла. И шена сийсара тӀедоьссина долуш долу аят дешира боху цо: «إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم». Али Ӏимранагахьа тӀаьххьара аяташ ду уьш. Стигланаш, лаьттанаш кхоллар, де-буьйсий хийцадалар аяташ ду хьуна, и АллахӀ Дела цхьаъ хиларна, и АллахӀ Дела массо а ницкъ кхочуш хиларна хьанна? Хьекъал долуш болчарна, кхетам болуш болчарна. Муьлш бу хьекъал долуш берш, кхетам берш муьлш бу? Уьш дер бу АллахӀ Дела массо а хьолехь, АллахӀ Дела хьехош берш бу уьш, Дала кхоьллина хилуш, Делан кхолламашкахь ойла еш берш бу уьш. Аьлла, и аят доьссина, тӀаккха шега и аят деша а деш, цуьнан ойла тӀе ца йоьдуш верг, цуьнан ойла а ца еш, цуьнан тидам ца беш верг, цуьнан ма йоккха дакъазалла ю-кх аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьчу АллахӀ Дала и вовзарехь мелла а садогӀийла-кх вайн. ТӀедогӀучу нехан, иншааллахӀ, кхидӀа дийца хьовсур ду вай, АллахӀа вайн пурба лахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.